Ase ekaunti ya Nyamira ase abamenyi b'ensemo ya Kamukunji Manga ebunge ya Borabu ase ekaunti eyio ya Nyamira besokire na kogania koenekia koenekigwa okoenekigwa kw'amagenderero ande mono y'ogokenigwa kw'ebirengo bie chipaara ase chinsemo echio buna enchera eyemo y'ogochia koororobia esekta y'obosombi erio nabarabwo bachie konyora ribaga ri'okwegendereria ase amagima abo abotambe. Nigo baesokire na kwemurungania ase keria batebirie nigo amagenderero ande mono ye chipaara ase chinsemo echio ataraikeraniwa ase enchera ere engiya kobwatekana nensemo eyio Nigo ere ase orobebe rw'egati y'Ekaunti ya Nyamira na ekaunti eria ya Bomet. Morikito Polycarp Okara noroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Bamenyi abaiga ab'ekenyoro eke iga kemanyekanete buna Kamkunji, ekio kebebekaine amo nekenyoro kende gekorokwa Gelegele aiga ase orobebe rw'ekaunti ya Nyamira amo n'ekaunti ya Bomet, nigo besokire na kwemurunganera kobwatekana amo nokombigwa kemagenderero nanene igoro ye chibara. Wanaanguka kila siku. Juzi nilianguka na watoto wa shule na mimi. Mimi siwezi danganya. Barabara ni mbaya. Kama sub-location ya Gelegele kama sahii tukitaka kuuza kama mboga tunauza kama Wakisii tunauzia wanaenda hii side. Hii barabara haiwezi pita iende Bomet. Barabara ni mbaya sana. Kila kitu bana tumeteseka hata kila hata Hizi barabara zetu enyewe hata hii ingetengenezwa mpaka Gelegele Girls ingetengenezwa vizuri. Alafu ya hii yenye inaenda kwa deputy governor Bomet County. Na hii barabara ya kwenda hapa wanasema tutengeneze, miaka imeenda imeenda na bado haijaundwa. Wanakuja wanapima 2 kilometers, hakuna kuundwa. Chenye tunahitaji kutengenezwa ni barabara, barabara, stima. Koreng'ana amo nabarabwo nigo baeteire ng'ai enene ase obosombi, gento bono baganirie abarai koenekia kobwaterana erio kobatooria. Hii mpaka bwana tuko na mheshimiwa hapa hivi mheshimiwa mheshimiwa deputy governor bwana yenye ako hapa anapita na gari na yeye hapiti njia anapita anapita hapa Manga anaenda Kijauri alafu anaenda Bomet. Naomba tu huyu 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 deputy governor tuambie hata Mungu ambariki amsaidie hata aote kutengeneza barabara. Mahali hata barabara hata mkienda barabara hii imekutana, hakuna mahali hata gari ingine itawapata. Hii ya Gelegele hata hii ya Sertwet barabara imeharibika kabisa, mpaka hata wasee ya ng'ambo huko walikuwa wanapiga kelele juzi juzi, mpaka Kipsimbol hakuna barabara. Bono nigo bamoganirie omogavana bw'ekaunti ya Nyamira omosike Amos Kimumi Nyaribo, amo noria bw'ekaunti ya Bomet Hillary Barchok, Kweneki buna nkobwatana bare kebirengererio erio kobatoria korwa ase ayaiga onsi bagendererete gwetera. Toshare revenue, tokonyane, twasiki egavana, whoever is he, na abanyaribo, oyo Bomet, right? Toborani egere interconnectivity ebe. Sasa na, naomba gavana wa Nyamira atuongelezee huyu gavana wetu, hata hiyo kitu tunaomba tu gavana wa Nyamira. Eyio nkoripoteria egetaseni kia obwanchete kia Getembe koruga iga ase chinsemo chiga chia Kamkunji ime y'ebunge eye iga ya Borabu inche igo nkorokwa Polycarp Okara.